Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ lawˬ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, February ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 13. Hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ ve yoˬ. 1932 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Olympic k'oˆ ve liꞈ guiˇ ve laiˉ ceuˬ liꞈ guiˇ ve pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Los Angeles k'oˆ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo te taˉ ve yoˬ. Liꞈ guiˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ aˉ htaw, aˉ htaw te leh chaw daꞈ ve kaꞈ paˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Juˇdiˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Austria mvuhˇmiˬ ve Eˍlanˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh aˉ htaw te leh g'a chaw daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te chaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ te ve chaw maˍ kaꞈ, awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi Juˇdiˍ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shi k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ peuˬ piˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Juˇdiˍ yawˇ k'oˆ ve, Eˍlanˍ juˇ a laˇ ve, chaw a laˇ ve aˉ htaw nyiˇ hk'e ngaˬ heuˆ e ve, nawˬ hui maˍ kaꞈ te ve nawˬ hui awˬ hoˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve tehꞈ k'oˆ tawˆ piˇ a ve. Oˇ hk'e te k'oˆ tawˆ a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Olympic liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shi k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ chi Juˇdiˍ maˇ g'a leh, Eˍlanˍ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Juˇdiˍ lehˬ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ heˍ maˇ faˉ leh nyi ma hteˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a taˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ hpu k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ ceh, hpu k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ ceh g'a taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a taˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hk'aw leh, Juˇdiˍ ve aˉ htaw ngaˬ nyiˇ hk'e heuˆ la ve yawˇ maˇ k'oˆ a k'o kaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Maˍ kaꞈ te ve awˬ hoˉ te paˍ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ yehˬ, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ceh tiˉ shiˍ ve, hk'e kaꞈ yawˇ htaꞈ heuˆ la ve pa taw, yawˇ htaꞈ heuˆ la ve tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve chi, yawˇ nyi ma hteˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ k'o nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw maˍ kaꞈ te ve, daiˬ te ve, suhˉ jehˬ ve awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh nyi paˍ maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ Juˇdiˍ hkanˍ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve mehˍ, G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw lo keu taˍ k'o, ngaˬ hui nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve nyi ma hteˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma le Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ nyi chi nyi beˬ piˇ ve, hk'aˬ ma beˬ piˇ kaꞈ maˇ na-o ve pa taw, teˇ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve maˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ tcuhˆ yuˬ leh yawˇ geh zuhꞈ la tuˬ k'oˆ piˇ ve htawˇ, Yoˇsehꞈ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e te leh haiˬ ve kanˉ chi htaꞈ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh hpaw e ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Yoˬ, chaw yaˇ tiˉ k'o maˇ mawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hteˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, Juˇdiꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ k'o maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te haˆ. Yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ haˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ te ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ ve k'o yawˇ te yaꞈ ve kaꞈ k'awꞈ faˉ ve hk'e ca cawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma maˇ hteˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ, shiˍ ve yoˬ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, nyi ma hteˇ ve yoˬ. Nyi ma hteˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha mawˬ ve le? G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve le. God is omnipresence k'oˆ ve le. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve, a sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ beh maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ faˉ maˇ g'a. Awˬ k'o nyi k'oˆ ve chi ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ beh maˇ g'a, faˉ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi-a ve ceˇ, G'uiˬsha mawˬ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ teˇ kaˬ le chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ pa taw, G'uiˬsha maˇ mawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e ca hpawˇ vaꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve. 139 pawˆ biˇ 10 mvuhˇ tawehˉ suhˍ tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ tehˆ k'o oˇ kaˬ G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ ve, suhˉ mvuhˇ miˬ k'ai kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha chi pa taw, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hteˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te kaꞈ te, nawˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te ve kanˉ chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ kuiˬ lo ba-e kuiˬ ngaˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu taˇ hpu luˬ taˇ ve kaꞈ, chaw g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ceh taˇ te, bon lawˬ ve kaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ ceh leh bon lawˬ ve taˇ te, shu maˇ mawˬ kuiˬ k'o lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shu maˇ shiˍ heˉ, shu maˇ mawˬ heˉ tehꞈ dawˇ puiˉ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ Eˇliˇsehˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ, niˍ maˍ hkeꞈ tuˬ a naˍ gu na-e ve, niˍ maˍ piˇ ve veuꞈ k'ai maˇ heuˆ, hpu piˇ maˇ heuˆ, niˍ maˍ k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ g'uiˇ k'ai leh, Eˇfraˍinˍ mvuhˇmiˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve pa taw, veuꞈ k'aˇ kaꞈ hpu kaꞈ ciˉ pehꞈ k'oˆ leh ca k'awꞈ lawˬ yuˬ-e ve, chi hk'e te ve pa taw Eˇliˇsehˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ maˇ mawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ, ngaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ ve, faˉ maˇ g'a, heˍ maˇ g'a k'oˆ ve, ca heˍ ve ca te ve heˍ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ hawˇ g'a ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ teh leh teˇ hkoˇ ceh yuˬ laˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, te pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu a nawˬ hui heˍ ve le k'oˆ piˇ leh oˇ kaˬ lo suh taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ haiˬ ve kaꞈ taˇ te, heˍ ve kaꞈ taˇ te. Nawˬ heˍ kaꞈ, heˍ ve g'a hkanˍ ve chaw maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve, G'uiˬsha mawˬ-a ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ-a ve, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, yonˍ taˍ ve honest le, nyi ma hk'aw hteˇ ve ngaˬ hui cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve pa taw yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, chaw yaˇ tiˉ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi leh, nawˬ ve awˬ hkaˆ, nawˬ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ, nawˬ veuꞈ ve k'aˇ ve, nawˬ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ nyi leh, nawˬ lehˬ chi hk'e law oˇ hk'e law tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ maˇ nyi. Nawˬ ve ngaˬ ve nyi ma htaꞈ nyi ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma te daꞈ kaꞈ te daꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la leh ngaˬ hui ve nyi ma hteˇ tuˬ ve chi a shu te laˇ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi htaꞈ hpu kehˬ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo hteˇ ve kaꞈ cawˬ la ve, nyi ma hpu kehˬ ve nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha nyi-a ve, G'uiˬsha mawˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw, G'uiˬsha nyi ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ, chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ve k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve haiˬ ve te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ te ve yoˬ. Dawˇ kaꞈ G'uiˬsha hteˇ heuˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ ve maˇ heˆ neˬ, ngaˬ chi chaw aꞈ yaˇ ceh ngaˬ te ve, ngaˬ G'uiˬsha maˇ te yaꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-a sheˍ. Bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ hpu taˇ taˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o hpu taˇ maˇ taˇ ve laˇ le, ngaˬ hui bon yehˬ lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te leh, awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ te chehˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve hoꞈ ha teˇ hpaˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a heuˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ heuˆ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi yawˇ awˬ hk'aw leh Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ te ve Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ aˉ chaw te ve, yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ hk'aw yawˇ chi hk'e te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve te kaꞈ maˇ kehˬ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te yaꞈ ve chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'o, ngaˬ Uˇliˇyaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ, ngaˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ te yaꞈ jaˇ peuˬ yawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ chi awˬ shehˍ ma ve beˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh maˇ daꞈ ve haiˬ ve kanˉ chi htaꞈ te leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, chi shu htaꞈ te yaꞈ ve kanˉ, awˬ shehˍ hpaˇ te yaꞈ ve kanˉ chi G'uiˬsha htaꞈ heuˆ e ve yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi awˬ pa geh gaˬ la htaˇ, ngaˬ pawˆ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ, awˉ lawˉ k'oˆ ve peuˬ sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ pa te yaꞈ ve k'oˆ tehꞈ k'o teˇ k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi kuiˬ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa maˇ k'oˆ, awˬ e maˇ k'oˆ, shu maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha heuˆ e ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 59 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ te yaꞈ ve leh ngaˬ hui G'uiˬsha vuiˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve, maˇ heˆ ve, maˇ hteˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le. Maˇ hteˇ ve htaꞈ taˇ te-oˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ te-oˬ, maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ te-oˬ, heˍ ve k'oˆ ve kaꞈ taˇ te loˬ. G'uiˬsha shiˍ ve ngaˬ hui te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha hteˇ leh heuˆ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi-a leh shiˍ-a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ taˇ te yaꞈ. G'uiˬsha maˇ te yaꞈ gaˇ ve chaw k'o lehˬ, hk'aˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hteˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, maˇ g'a cawˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma hteˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, nyi ma hteˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma hteˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu aꞈ kaꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ ha po sheh k'ai laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ awˬ bvuhˬ pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ vuiˬ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ hkuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi awˬ bon teˇ hpaˍ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon htaꞈ g'a ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ yonˍ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shu hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo k'a tuˬ yaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ